Hey, je reviens aujourd'hui pour vous faire un unboxing du premier mini-album de The Boys, The First. J'ai ici la version fresh. Pourquoi cette version? Tout simplement parce que je préférais la cover, qui est plus sympa et plus colorée. Alors le devant, derrière, avec la tracklist, le sticker officiel. Je voulais vraiment avoir leur premier mini-album avant qu'ils fassent un comeback, qui devrait être ce mois-ci. Alors, je ne sais pas si vous pouvez voir, mais ici il y a le nom des membres. Les couleurs sont vraiment claires. Alors, photo. Alors en photocard, pour la unit, j'ai eu New et Wall. Et la solo, j'ai eu Sano, qui est trop mignon dessus. Des stickers avec le nom de chacun. Alors des postcards qu'on va regarder tout de suite d'ailleurs. Ça doit être des petits mots qu'ils ont écrits derrière, c'est mignon. Sign. Julian. Hyunjae. Sano. Q. Oh, c'est mignon. Kevin. Qui a écrit en coréen et en anglais. You. J'aime beaucoup ces postcards, c'est mignon. Wall. Eric. Jacob. Qui a également écrit et en coréen et en anglais. Et enfin, une du groupe. Alors le CD. Et regardons ensemble le photobook. Ouais, j'aime vraiment beaucoup ce concept, c'est coloré et ça rappelle l'été un peu.
Alors le E, il doit être vraiment au milieu collé. Parce qu'on ne voit pas du tout. Ah, j'aime beaucoup la photo de Wall avec toutes les fleurs. Alors les paroles de chaque chanson, qui ont chacune une couleur différente. Les remerciements de chaque membre. Donc Sang-Kyun, Hyunjae, Young-hoon et Jacob. Kyu et Juyeon. Kevin, qui a beaucoup écrit, et en coréen et en anglais, encore une fois. New. Haknyeon, Hwal, Sanu et Eric. Les crédits, et voilà. Alors dites-moi ce que vous en avez pensé, dites-moi si vous aimez le groupe, dites-moi si vous les connaissez même, et si oui, quelle est votre chanson préférée, et si vous êtes pressé pour leur comeback également. Voilà, merci d'avoir regardé, au revoir.